Fe fwrodd eira'r diwrnod hwnnw pan ddisgynnodd stroc i'n bwrw. Wedi rhewi heb wybod os oedd yn mynd neu dod. Rhaid gweithredu'n amserol, rhag newidion ddifrifol a ffyrhau yr eiliad. Methu deall y teithio, braich lan a'r llall yn gorffwyso, minnau'n medru cilwenu, ond fy Saesneg yn methu. A heb sylweddoli, daeth y staff i weithredu. O'r asesiad i'r sgan, i gyd yn y man, talaf teirnged iddynt pob un. Dwed rhai mae lwcus oeddwn, ond credwch i fi, y bobl yma a wnaeth chwistro'r niwed ar daith, i sgiliau wnaeth wahaniaeth i mi. Dyna'r dechrau yn unig, minnau'n ofnus, aniddig, a'i aros neu mynd oeddwn ni, ond i gofalwyr yn gwybod yn well. Gyda gymynedd a sgiliau dros nifer o ddyddiau. Dere nawr, lan at ti, dyna ni. Y gefnogaeth anhygoel i mi. Felly, os yw eich gyrfa yn gawod o eira, a llwybr ynghydd dan llwchfeidd, penderfynwch yn gyflym i uno yn sydyn dar tîm a wyr gymaint sut i wella yr hyll haint. Achos person fel ti, helpodd person fel fi. Gobaith mewn fory trachefn.